Ka wacako legawa me nino matin. As we begin our prayer of this day. Wamine bot Lubanga. Let us humble ourselves to Wek God walego. so that we may pray. Ai Wonwa itimowa kica. Rwot winy legawa. I lega pa Rwotwa. Wonwa ma tye i polo, nyingi obed maleng. Ker meri obin, Gin ma gitimo i lobo man wek dano gutim bot Rwot. Miwa kica matin, gony bal mewa macalo wagonyo bal agonya, pe iterwa i otim, ento larwa bot Larac. Pien ker ki dit ki deyo obedo meri nino ki tum. Amen. Kit macalo pud itye i kom kom meri me kica, ai Rwot, In pe imito ni labal oto, ento imito labal olokke ongut wek obed makwo. Omiyo wan kodi pa lubalo, wan likwayo pa lubalo, wan lutino pa lubalo, wan kikomwa bene wan lubalo. Miyo ka wabino boti Rwot Lubanga wamwolle i te yatariya-ni, wangolo kop loyowa, walegi ni itimowa kica. I kitwa me dano, pe myero i wangi pe watiyo pore-ni, ye itimowa kica Rwot. Wamiyo pwoc boti pi gwokowa i pol kare me kwowa ducu ma okato angec nio i nino matin i dwe me angwen, nino 11. Mwaka 2021, ineno ni ber ka wao i nino macalo man? Ineno ni ber ka waribbe kacel ki lwakki ducu ma gin gitye i wi lobo wek wapaki kacel, wawori kacel, wabak dogwa kun walegi kacel? Lubanga ma Twero Ducu in iye ci iwinywa dok iribbe kwedwa. I nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. A ki bot Rwotwa Yecu. Praise Jesus. Ajulowu wun lwak pa Lubanga ducu ma wutye i wi lobo ma kare ducu wulego kwedwa kacel. I want to welcome all of you who normally shares with us in this on-air program. I program man ma Kanisa me CER, The Southern Evangelical Revival, tye ka doro legane pi lutino anyira ma gitye i wi lobo. This program that is being led by the Chosen Evangelical Revival Church for their children all over the world. I nino matin-ni, watye i Acholibu Oyengyeng CER Church. Today, We are fellowshipping from Acholibu at Oyeyeng CER Church. Watye ki lwak pa Lubanga ma gin gitye kacel kwedwa pi miyo woro ki pak i yo mapat pat pi tuco jiri bot ginaketa ma gitye i wi lobo wek gin gua malo gin guil cinggi gumotu wun lutino pa Lubanga ma wutye i wi lobo. We have the church congregation who are waving to you to salute you all over the world. Ah, watye ki lutela ma gin lukwat ma kwayogi. We have church leaders who are leading them. Watye ki lagony leb ma en tye ka gonyo leb wek jo ma pe giwinyo leb lwor gin guniang gin ma Lubanga tye ka lokone. We have an interpreter who is trying to help interpret the local language into English. My name is Robert Obol. I have dedicated my life for this ministry. Thank you. An lwonga ni Odongo Evalino, an aye atye won kom me kanica i Acholi i ALCR. Is Odong Evalino is the chairperson of the church. An Odosat Pet, atye latel me kanica i Oyeyen CER. He's one of the church pastors here at this church. My name is Ola Siles, atye latel ma iloyo kanisa eni, won kom madit. Thank you. He's one of the pastors in this church. Lwonga ni Deacon Bosco Ryem, atye latic pa Lubanga i Acholi-gu pa Der. Bosco Ryem is a deacon in this church. Reverend Oyero Augustine, en tye Reverend me Acholi-gu. That is the Reverend who is overseeing the church here in Acholi-gu. Watye ki mego madit en lami tam i kanisa man. We have a grandmother in this church. She's an elder and she's always guiding us here in the church. Mama, can you introduce yourself? Praise Jesus. Mama Julia Lamona is her name. She's the caretaker and also the church warden here in this church. An wene oruca doro yub me lega i wi yamo latuc jiri Bishop Tuba Moi. That is Papa Bishop Tuba Moi. He's always sharing together with us in this program. Wagoyo wi lobo kolo wek wakwan ginacoya. We'll start our program with a chant, with an anthem. Wi lobo kolo. Yeah. Cawa ni omito wawiny lok pa Lubanga, gin ma Lubanga oyubo piwa i nino macen. We have come at a time where we want to hear from the Word of God what God has put in His heart. Wakwano buk pa Lubanga ma tye i Jabuli cura 16 tyenge wacako ki i acel. We're going to read from the Bible, and we're taking our reading from Psalms chapter 15, verses 11. Wi lokwa me nino matin waco ni gen. Psalms chapter 16. Lubanga mito lok kwedwa i lok ma dok i kom gen. God wants to speak to us on the issues of hope. Ya wek kikwan. A Jabuli cura 16 i kom tyeng acel, coc ma i wiye waco ni, Lega me gen. Man obedo lega pa latic pa Lubanga ma nyinge oywek. Latic pa Lubanga ma nyinge oywek i kare ma Lubanga olwonge wek oti ticce. This, in these Psalms, we find a very famous servant of God who prayed a prayer in this chapter 16. Ma gilwongo nyinge ni Daudi. His name is David. Obedo latic pa Lubanga ma ocung i kom Lubanga niking, dok bene genne ocung i kom Lubanga niking, pe okobo genne kit macalo jo mukene gin giketo gengi i gin mo ni ka dok gitye ki twero me kobo gengio ki kanyo dwoko dok ka mukene. Ento Daudi pe okobo genne ki i kom Lubanga. He was a servant of God who was very confident in serving God and he had, he had all his trust on God and he never shifted his trust from God. Wek wawiny ngo ma en oloko. If you read through the scripture, chapter 16 from verse 1, we're going to hear what David said. Kwan i kit man, Gwoka, ai Lubanga. Meno lega pa Daudi. Owaco ni, Gwoka, ai Lubanga. David said, Preserve me, O God. Pien aringo alaro boti. Pien ka odoko rac, ka odoko cwaca ka nyama, aringo akemo boti atir, pe akemo bot ngat mukene. For in thee I trust, I put my trust. Owaco bot Rwot ni, In i Rwoda, gin maber mo ma atye kwede pe labongo in. Waco ni, In aye i Rwotta. Pe tye gin mo maber ma an atye kwede i wi lobo kany, ma akwo kwede i wi lobo kany, ma atye kwede labongo in ma pe oa ki boti. He said, You are my Lord. There is nothing I have or I own here on earth that has not come from you. Jo maleng ma i lobo gin jo me awora. Jo ma gileng, jo ma pe ki bal i wi lobo, gin aye jo me awora. He said, Those who are holy, those who have no sin, are the people who should be respected. Ma giyomo cwinya mada. Gin jo-ni eno ni Daudi owaco ni, Jo ma pe ki bal i komgi, lureme ma en ekwo kwedgi ma gipe ki bal, en aye jo ma yomo cwinye. David said, The people who are holy, who have no sin, are the ones that he is pleased with. Ento jo ma lubal pe yomo cwinye. But he is not pleased with the sinners. Jo ma giyero lubanga mukene ginyayo cwercwinygi gimedo ameda. Jo ma giyero lubanga mukene aye gin keto gengi i kome. Jo-ni eno ginyayo cwercwinygi kekengi. Those who worship other gods, they put their trust in those small gods, they multiply sorrows on them. Pe abionyo gityergi me remo, dok bene pe abilwongo nying jogigi ki doga. Pe ageno jogigi, dok bene pe alego jogigi, bene pe atyero tyer mo bot jogigi. I will not even offer sacrifices to their gods, nor will I be happy with their gods, or worship their gods. Rwot aye dula ma gipokka. En kikopo ma abimato. Rwot aye dulla, dul ma kibokka, dul ma kipokka. The Lord is En my aye portion. kikobina ma ma amalo me lakwe cwinya. The Lord is my portion, and I shall drink from his cup to please my heart. Kwona ducu tye i cingi. Kwona ducu tye i cingi in Lubanga aye, pe i cing gin mo mukene ma i wi lobo. My life is in your hands, not with any other thing here on earth. Wang opoki me potona opoto i kabedo ma yomo cwinya. Wang apokki ma kipokka, wang apokki me potona opoto i kabedo ma yomo cwinya. Wang apokki pa Daudi en aye kipoko en Rwot, kipoko en Lubanga, opoto ka ma yomo cwinye. My portion pleases me because it is in the right path which is of the Lord. Iyo, dong anongo ginaleya maber ma roma. Owaco ni ginaleyane ma en leyo ki i wi lobo. Ginaleyane ma en leyo ki i wi lobo. He says his inheritance that he has inherited from here on earth. En aye Lubanga. He is God. Apwoyo Rwot ma omiya ryeko, cwinya bene pwonya kadi ki i dyewor. Daudi owaco ni, Lubanga ina wan watye kwede ni kombeddi-ni gileyo aleya, pien jo ma gine gileyo aleya te lok ni jo moni yam pe otiyo kwede. David said, The God that we have on earth that we serve, he's inherited. That means uh, in the ancient days, there were people who first uh, served the same God we are serving today. Kare ducu Ci angeyo en dok ileyo bedo ki Lubanga, en dok ileyo Lubanga-ni enoni. And therefore, he has also inherited to serve this same God. Ma wan nene watye ni, wan bene ka watiyo ki Lubanga pa Daudi-ni kikome, mapat ki lubanga mukene, ci nongo waleyo ginaleya pa Daudi ma yam Daudi otiyo kwede ci oweko. Just like us, if we serve the true God, the God of David, that means we have also inherited the real God that David served earlier on. Kare ducu angeyo ni Rwot tye kweda. Mono gen ma Daudi meno lok me genne pe pe kalo akala. Pe dano ma kalo akala i kine mukene pe ngeyo ni etye ki Lubanga. Ento Daudi onongo pe kalo akala. David was hopeful that he is serving God for real, but someone who has no hope has nothing to inherit. Pe gibidira woko cen, pien en tye yo tung cinga ma lacuc. Wek pe tye ngat mo ma bidira ki bot Lubanga. Kit macalo jo mukene ka jami odoko rac dirogi ki bot Lubanga. It says nothing is going to move me from God because there are some people if a tough situation comes they will be moved away from God. Ka can obino, can dirogi ki bot Lubanga. For instance, if poverty comes in their way, they will be moved away from God. Ka two obino, two dirogi ki bot Lubanga. If sickness come on them, sickness is going to move them away from serving God. Ka lonyo obino, lonyo dirogi ki bot Lubanga. If they bounce onto wealth, wealth is going to take them away from God. Ka alokaloka mo me kwo me wi lobo obino, dirogi ki bot Lubanga. If any changes of life comes on their way, that change is going to move them away from serving God. Ka gwok dit mo obino botgi, dit mo ka obino, pien Daudi yam dit twatwal, Rwot, en aye dano madit ma dong loyo ki i wi lobo, ka ma en telo, en dit loyo. Ci dit pe odiro Daudi cen, ento i kare-ni tye jo mukene ma ka gin dong oruko kit dit mo-ni, dit dirogi ocen ki bot Lubanga. If status of authority comes on their way, just like David was a king, if they are to be elevated to a certain level of leadership, that title is going to move them away from serving God. Because we have people today who have moved away because of the titles they have. Onyo ka alokaloka mo me ngec me ngec kit macalo dano tye ka yenyo ngec i wi lobo kany-ni, dano tye ka gwero ngec ki i wi lobo kany. Or if there is change of knowledge, because people are looking for knowledge all over the world, if they become knowledgeable on a particular thing, that knowledge may move them away from serving God. Ka dano dong onongo ngec ma yam en pe kwede. If someone acquires a certain knowledge which he or she didn't have before. Onongo rwom me kwan ma lamal. Or probably a level of education. Onongo karatac me kwan ma lamal. Or probably a higher certificate of learning. Tye ki digiri ma odolo ma ongano angana i cinge. Probably has a number of degrees. Dirogi ki bot Lubanga. That education level is going to move them away from serving God. Gin dong neno ni ka gin dong itye kiti enoni, pe dok pore me bedo me jenge i kom Lubanga. They will begin imagining with all the level of education, the degrees they have, it is not wise for them to dwell on God again. Pien gineno ni ka jengegi en dong ngec ma gitye kwede-ni. Because they imagine their dwelling place is the level of knowledge they have. Gijengo gengi dong i kom ngec ma gitye kwede. They put their trust on the, on the knowledge that they have. Gijengo gengi i kom gipiny me wi lobo They put ma their, dong gitye kwede. they put their trust on the possession they have on earth. Pe dong giketo gengi i kom Lubanga. They will not put their trust on God. Ci Daudi oloko ni, Pe tye gin mo ki i wi lobo kany ma obidira cen ki bot Lubanga, pe tye. So David said, Nothing will push me away, will move me away from God, nothing on earth. Meno miyo Lubanga penya ni ka an kono, an bene pyem ma tye calo me ka Daudi-ni, ni gin pe romo jira cen ki bot Lubanga. In kono pyem ma tye kit ma Daudi oloko lok me pyem ni pe tye gin atyena ni, in kono pyem ma tye ni pe tye kit kit gin mo ma i wi lobo ma obidiri ki bot Lubanga. Tye pyem ma tye kumeno. God poses a question to me and to you that supposing you were in the level of David, you were a king, do you have that zeal, that competition heart that nothing will move you away from God? Nyo kit ma kombeddi tye kwede-ni, ci ipyem ni pe romo diri? Do you have a competitive heart that in that level that you are in today, Nothing is going to move you from serving God. Can ma itye kwede-ni pe romo diri. The poverty you have, the level of poverty you are in, will not move you out of service. Two ma itye kwede-ni pe romo diri ki bot Lubanga. The disease, the sickness that you have, will it not move your trust away from God? Lonyo ma itye kwede-ni pe romo diri ki bot Lubanga. The level of wealth you have, will it not move you away? Ngec ma itye kwede-ni pe romo diri ki bot Lubanga. The knowledge you have acquired Shall not move you away from serving Jesus. Rwom ma itye kwede-ni, dit ma itye kwede-ni, pe romo diri ki bot Lubanga. The authority, the level of authority you have, will it not move you away from serving God? That is the question you have that God is posing to you. Pi meno omiyo abedo ki yomcwiny madwong nino ducu, abedo maber ki kuc. Pien in pe ibitenyo ata i lobo pa jo muto. Mumiyo Daudi owaco ni, Gen ma atye kwede i kom Lubanga, abedo ki yomcwiny madit twatwal i wi lobo. That is why David said, The level of trust I have on God makes me glad and rejoices in God. I wi lobo kany, dano yenyo ka ma myero gin gijing gengi iye, ka ma myero kut me kwogi ocung iye. Here on planet Earth, people always look for a way, a place, or something that they can put their trust on. Ento Daudi oyenyo kwer, pe onongo ka ka ma myero en eket genne iye, ejenge iye, mapat ki Lubanga. But David sought all around the world and found no any other place, nothing that he could put his trust on other than God. Meno en omiyo wer ma kikwanyo nia ki i lok pa Daudi ma waco ni. Atingo wanga malo. That is why there is a song which says, which was picked out of uh, David's writing, that I lift up my eyes. Wek wakwan ki i Jabuli. Let us read it from Psalms. 124. Psalms 124. Psalms 121. You read from Psalms 121. Yeah. Akwane kit man, Rwot aye ma gwokowa. Tyen acel, atingo wanga malo aneno yo tung kom godi. Kony ma amito-ni a ki kwene? Kony ma amito-ni a ki bot Rwot, mukemo polo ki lobo. Muketo polo ki lobo. Muketo polo ki lobo. Dok gikele. Meno gin ma Daudi oloko. In, in this scripture of Psalms 121, verse 1 and 2, you'll find what David spoke. Ni atingo wanga malo, abedo ka yenyo piny tungi ki tungi. Ci apenye ni, Kony ma mera a ki kwene wek akwo maber i wi lobo? That I searched all around me everywhere and lifted my eyes up and said, Where does my help come from? En omiyo lawer owero ni, Atingo wanga malo kwedi kara, kwedi kara, konya ya iye, konya ba, konya ba. Tika Yecu, atingo wanga malo, kwedi kara, kwedi kara, yom cwinya iye, yom cwinya, yom cwinya, yom cwinya. Tika Yecu, atingo wanga malo ya, kwedi kara, kwedi kara, konya ya iye, konya ba, konya ba. Konya ba tika Yesu atingo wanga malo kweri kara kweri kara tekona ya iye tekona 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 tika Yesu atingo wanga malo ya kweri kara kweri kara locha ya iye Locha ba locha ba Locha ba tika Yecu. Meno aye wer pa ngat ma tye ki gen i kom ngat acel keken ma pe loko gen ngat ata. That is a song of a person who has trust in someone that he will never change the trust. Ni atingo wanga malo That I lifted ci my acako eyes. penye kekena That I lift up ni my kwene eyes mono and ask myself, where ma genna a ki iye? does my hope come from? Kwene mono Where ma tekona a ki iye? does my strength comes from? Kwene mono Where ma konya a ki iye? does my help come from? Kwene mono Where ma yomcwinya a ki iye? that my joy comes from? Pien ka iketo yomcwinyi i kom gin mapat ki Lubanga, yomcwinyi-ni obilokke. Because if you put your joy on something which is not God, that joy is automatically going to change. Ka iketo yomcwinyi If your joy ki tekoni and your strength I kom gipiny ma Lubanga omiyo i wi lobo-ni. Is rested on the possession that God has given us on earth. Genni pud obilokke. Your trust is going to change. Ka iketo i kom lutino. If you put your trust on your children. Ni atye ki lutino. That I have children. Atye ki gen ni jo atye maber. I am now having the hope that I'm okay. Obiu kare mo ma lutino biwanyo. There's going to come a time when your children are going to annoy you. Genwu bilokke. Your trust and your hope is going to change. En aye tye ni kombeddi ni jo ma yam guketo gengi i kom litino, gengi olokke. Just like we live now, there are people who have put their trust on their children and their trust have crashed. Kombeddi gukobo gengi odok. They have shifted their, their trust from their children. Jo ma yam gin guketo gengi i kom mon. Those who had put their trust on their, on their wives. Ki yomcwinygi i kom mon. And their joy on their women. Nyo yomcwinygi i kom co. On their pleasure, and their pleasure on their men. Nyo tekogi i kom co. Or their trust, I mean their, their strength on their husbands. Kombeddi gen pe olokke. Right now as I speak, that their, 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 their hope has changed. Jo ma yam gin guketo gengi ki yomcwinygi ki tekogi nia ki i kom lim. Those who had earlier on put their trust, their happiness and their strength on the, the financial strength that they have. Ka odoko raci, gengi lokke ki i kom lim. If things go bad, their trust will move away from the money they have. Jo ma gin giketo gengi i kom jami lweny ma gin gitye kwede, pien dano ka tye ki gen i kom jami lweny ma en tye kwede, gwok ki i lobone, I lobone ma en tye, en wa i atye ki jami lweny ma oromo ma oruma, dok atye ki gen ni gin mo marac dong pe i lobona. Ento ka odoko rac, genne obilokke. Their countries, their people, or their nations or states who have powerful weapons of, uh, of wars, but and, and yet they put their trust on those weapons they have. But when things change and when things become worse for them, their trust will change. Ento ngat oketo genne i kom Lubanga, ma okwanyo genne ki i kom jami me lweny ma mito en teko, dano bedo tek nakanaka, genne pe lokke. For someone who puts his trust in God and not on the weapons that he or she has, the hope, the trust will be everlasting. Pi man, Daudi pwonyowa ni pe walak ki gen ata, pe walak ki gen ata. David tells us not to move our here and there with our hope or our trust. I kare ma piny rac i lobowa kany, ma piny rac ma muduku gwenye i dye lobowa, pien i lobowa-ni muduku mapatpat, pe muduku ma kite acel, pe muduku pa jo mo keken aye dong ogak kwede, muduku ma kite patpat, man tuc nongo rac, piny rac araca, man dok tuc nongo piny rac araca, man dok tuc nongo piny rac araca i lobowa kany. Here in Acholi land, at the time of conflict, when there was a war here, there were many weapons that were coming here and there, were moving all over our land. Various weapons. Ah, pol dano ka dong odoko rac, ngat man yenyo ka kwene ma genne dong tye iye ni romo gwoko kwone. Uh, at that time, when now battles have come, fierce battles come, people look for where they can put their trust, where they hope they can be secure. I kine mukene i kare ca, ka piny dong cito ka yuto, ma wang ceng dong opoto, ma dong kitedo kicamo, dano dong cako yenyo ni tye labuto kwene pien gang pe bute. Ka ibuto, lumerok tye niki-u ki gang. During that time, late in the evening after taking your supper, people begin worrying where to go and lay their heads because when you sleep at home, you don't have hope because the enemy might come and attack you home. Gilwongo ni dong wacito i aluk, lweny nyinge onongo pole gilwongo ni wacito i aluk, aluk te dong ki dong ia ki gang dong icito ki ka buto i dye lum. People move away from home and they go in their hideouts where they look for a place that is safe. Iyenyo te bunga ka ma col ma ka irwakke iye ci ingeyo ni lakany dong ka gin na bino dong pe nonga dong genni dong ibedo ki gen ni dong abuto maber wanga pe orum. People look out for a thick forest and they hide out in the forest because they have hope that there in the forest, in the darkness in the forest, nothing can touch them. They believe they will be safe. Meno kit a dano yenyo ki gen ka piny dong odoko rac. That is how people search for trust if things become worse. I kare ma an acito ka limo omego mo i kabedo mo, omego ma olarre, acito i ganggi ka limogi. One day when I visited a brother who is born again at his home, Onongo dul mony me olum gitye ka lak ki dye lum. At that time the rebels were moving, wandering in the wilderness, in the bush. I kare ma ao i gang pa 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 omego-ni ni tabi ma kigamo kigamo terna ki i cinga kicwalo i ot ma pud peya adonyo i ot orumo tuc. When I arrived in that home and they carried my luggage and took it inside the house, before I could enter the house, the rebels came. Jo aryo gutuc. Two people appeared. Gutelo yo. Two people were in front leading the Gin others. obino nonga i dyekal They kenyo. came and found me in the compound. Pe guloko kweda. They never spoke to me. Gukato akata i gang mukene mono lutel yo. They went ahead to another uh, land, uh, household which was ahead. Dulle madit tye ka bino ki kuca piny ma tye wuuuu, awinyo ka gin tye ka bino. A multitude of the rebels were coming, be following these two people. I would hear them coming. An awelo ki kenyo pe angeyo gin mo pien meno pe gangwa. I was a visitor in that place. I didn't know anything. That was not my home. Gin ma dong atimo pe adonyo i ot. What I did, I didn't enter inside the house. Aneno yo mo ma cito i wi poto. I, I looked for a, a, a narrow road that would move to, towards the garden. Ci adonyo acito acita wa i dye poti ka ca. Then I entered and took off inside the gardens. Kare ma adonyo acito kunnu. When I reached the garden, Anongo te yat otala mo ma otal. I found a very dry tree inside the garden. Ci anongo iye. Then I squatted down. Awiny kong ka gin dong kato. I want to hear and uh, be clear if they have passed. Gin ma onongo dong tye i te otala kenyu. My trust was under that dry, dry tree. Gin ma dong tye ni ka kwona dong tye i te otala, to-ni dong pe nonga. I thought my life was there under that tree, they would not find me. Ento i kare ma anongo manok nok-ki, jo-ni gucorre i dye gang, awinyo ka gin dong to yen pe, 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 ci awaco jo-ni obibuto wek. Now when I had when I squatted down a while, I heard them breaking trees. They were trying to, I mean, find firewood so that they could make food from them. Then I realized that people are going, they are going to sleep here. Jo obibuto kany. They will sleep here in this family today. Acako kwanyo genneo ki i te otara. I started moving my trust away from this dry tree. Awaco kit ma jo-ni tye ka yenyo yen-ni, jo obibino ka dongo yen kany. I realized and said to myself, since these people are looking for firewood and this tree that I'm squatting under is dry, they're going to come and look for firewood from this tree. Akobo genneo i te yat mo ma oluk madyak, obwongo madit, alwi dok acito alutte i te bunga. I immediately realized and I shifted my trust from this dry tree and escaped and found a forest that was a, a bit thick and uh, entered under it. Aling dong kenyo. Then I squatted and was silent there. I lok me ada, jo obino yito i wi otara. In reality, these people came under the dry tree and climbed up Gucako tongone. and started cutting it down. An awaco woi, nen kany abedo kany ki odon no. Then I, I realized and said, wow, if I would had squat there under that dry tree, these people would have caught me. They would have arrested me. Meno kit ma dano kobo kwede ki genne. That is how people shift their trust. Ka igeno gin mo ni ce inongo kakare pe be ber, dok ikobo, ikobo genni odoki. If you trusted something and then you realize it's not really helping you, you again shift your trust to something else. I te yat madit ma abedo iye-ni. Under the big tree, the forest that I, I, I squatted, Kit ma dong aniang ni jo-ni dong tye ka buto i area-ni. as I realized that people they were going to sleep in this place, in, the, in that family, Gin ma gin ducu gin gitimo, gin ryeyo gacgi rumo area ni eni weng. what the rebels would do, they would send their spies around that, such, a, such a homestead. Ma angeyo ni jo-ni ka okelo gacgi dong ruma okenyo. Then I realized that if they have to send their spies, one of them at least would want to use that very forest I was hiding out in. Ma ka an dong awacci piny dong oyuto, dong alwi wek dong akato ki kany acit kany abor, ka gacgi dong tye kenyo dong gimako. And if I'm to wait until darkness fall and I would move away out of that place, their spies, their guards would arrest me. Gin ma dok ocako ao ki i te yat adit-ti. My trust again shifted from that tree. Gin ma dok Ocako yenyo kany okene mabor dong ma dong pe tye kanyu. Now my trust started moving away from that forest and then I thought maybe I would go very far, not even near. Ento yo ma omiyo dong acit kede pe, pien dong angeyo ni jo-ni gubedo rumo kanyu. But I didn't have any way because I knew they were they had covered that place. Akwanyo genna adwoko bot Lubanga. I moved my trust and gave it to God. Awaco ka nen i kom Lubanga kella kot mo. And I said, If only God would bring some rain. Ma kot dong cweyo matek ki waa, ci dong aa dong awoto, pien nongo dong gin pe ngeyo ni lum dong pe acoro lum ma giwinyo, And if piny pe it, dong col. and and it started raining, then I would move away just with a lot of courage because when it's raining, normally people don't hear you moving. Lubanga otiyo ki genna. God decided to bank on my hope and my trust. Lubanga okelo pol mo manonok kit ma kilwongo ni ot akuri. God brought a small cloud around the, the homestead. Ci kot otugi cwer kit ma an nongo amito-ni. And it started raining immediately, just like I wanted. An bene dong atudi ao. Me myself, I started moving now in the rain. Acako wot dong akato acito ka mabor kit ma I moved amito. far away, just like I wanted. Abuto kunnu piny omedo ki rum. I slept there until morning. Ka dong adwogo anongo ni jo-nu obuto dong gucito. And then I came back to the home and then I realized they slept and they have gone away. Meno kit ta dano keto kwede ki gengi i yo mapatpat ka piny dong odoko rac, gin kobo gengi i yo mapatpat. That is how people shift their trust from one place to another if things become worse in their life. Mego mo madit onongo opito gwokke tye i gang, latin okure, latin gwok ma pud titidi, gwokke ca gweyo gweyo mo ma in ngat mo pe donyo gang ma pe en ogweyo. There was an old grandmother who had a small dog and that dog would bark and if the dog is barking you could not uh, come to that place. En oketo genne i kom gwok. That grandmother put her trust on that small dog. Ni gino pe romo donyo i ganga ma dong pe angeyo pien gwok dong ngo nyutta. That nothing is going to come in my home without me realizing because the dog is going to bark and then I will realize that something wrong is around. Ento i kare ma muduku me yak me yak wir i kin gang-ngi, i kare ma kiyako dyang, onongo gwok eno aye konyo omego Uh, ki at jo that, ma i gange. during that time, a tribe called Karamojo would come and then they would uh, take away the cattle. They would come and uh, remove the cows from our village. So that dog would bark and then it would uh, alert the woman. Ci jo ma i gang kenyo dong ka gwok ogweyo, gin dong ringo ki gang. So everyone in that family, if the dog barks, people will scatter and move away from the family. I nino mo acel ma dong luyak dyang dong gibino ma gibayo muduk lutur, gwok gwa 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 gwok gweyo gwok gweyo, ai dano dong oringo ocito i dye lum. One day when the cattle rustlers came and uh, they fired a gun, a bullet, so the dog would bark, the dog started barking and people disappeared, they left their home. En gwok bene ocito i kor dano. The dog also ran after the, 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 the people. Kanya dong omego-ni obano, en dong omego-ni dong geno ni dong aa ki gang gin arac dong pe, dong ageno kany, dong akwo ki kany. Now that grandmother ran inside the bush and then hid herself and started trusting that I will now uh, bank, I will stay here, nobody's going to find me. Gwok bene oringo ki bote. The dog also ran after her. Ka gudugo gwok ki poo, gwok ki waa, woo, woo, woo. If the Karamoja fires a bullet, the dog will start barking from there. Mego ni diyo gwok piny ma yii, diyo gwok. The grandmother would try hard to stop the dog. Ka gwok odugo gwok ki poo, gwok ki waa, woo. If they fire another bullet, the dog would start barking again. Gin omego dong oa ki i kom gwok dong. The, the, the woman started realizing that, oh, I think I don't have to have my, my trust on this dog now. Gin omego dong oa ki i kom gwok. The trust of the grandmother started moving away from the dog. Kite calo dong gwok bene pe ryemme, ka iweko igo dong pe ringo. Just like if you, the dog, you cannot send it away from you if you're the owner. If you beat it, it cannot go. Mego okwanyo pala. The, the, the woman now took a knife Cobo ki gwok. and, and, and speared the dog. Gwok okok kicel keken dong pe dok omedo gweyo. Waa! Gwok dong oneno ocito mere kene. The dog, Oweko mego kenyo. the dog cried and took off and left the grandmother there. Ka mego-ni dong ocako bedo ki gen i yo, gwok dong pe da kwo. Then the grand, the woman now started having the trust that the dog has disappeared now I can live. Kun en yam geno gwok, And dok yet, okwanyo genne ki i kom and gwok. yet earlier on she had that trust on the dog, but now she removed that trust from the dog. Meno aye kit macalo gen pa dano ma tye i wi lobo kany romo kobo kwede ata ata. That is how people shift their trust here on earth from one thing to another. Iromo bedo ki gen i kom kit gin mo-ni ma in itamo ni man aye dong kwona ojenge i kome, ento ki i ngeye dok ibikwanyo genni nio ka gin-ni dong odoko rac, dok ikwanyo genni dok itingo ilak kwede doki. Dano tye ka lak ki gengi i wigi. You can carelessly have your trust on something and you put it properly there, but when something becomes worse from that place, you again carry your trust and start moving with it carelessly. Pi man, Daudi owacci en pe ekobo genne ki i kom Lubanga. For this reason, David said, I will not shift my trust from God. Wek wakwan lok mukene ma Daudi owaco i kom jo mukene ma gin giketo gengi i kom gin mukene mapat ki Lubanga. Let us read what David said on about people who normally put their trust on something else other than God. Jami mukene ma kimiyo tye i wi lobo kany kimiyo me konyi me kwo wek ikwo, wek piny pe odiyi twatwal, ento pe dok iket genni i kome makato Lubanga. The possession we have here on earth God has given it to us so that we can live a life, so that we may not have a bad life, but not to bank our trust on it. Wakwano Jabuli. We're reading Psalms again. Psalms chapter 49, from verse 1. Kwan i kit man, Geno lonyo bino pi miyo. Meno gin ma Daudi oneno. Daudi oneno jami ducu ma tye i wi lobo, dok oneno kit gen pa dano ducu, kit ma dano keto kwede ki gengi. Ci onongo ni jo mukene giketo gengi i kom lonyo aye. Ci omiyo Daudi omiyo kome pi ma mere, owacci, Geno lonyo bino pi miyo. David realized and said, People who bank their trust on wealth is because they are not wise. Wuwiny lok man. Daudi aye owiny lokki. Hear this. Wun lwak me rok ducu, wuwiny, wun jo ducu ma wubedo i wi lobo. Daudi owaco kuman ma an tye akwango dog Daudi ni, Wun lwak David ma said, wutye i wi lobo ducu ma tye aloko kwedwu-ni, wuwiny lokki. David said, Hear you all over the world, all you inhabitants of the world, hear this. Jo ma tye ki rwom ma malo ki jo ma tye i rwom ma piny. Jo ma gitye ki rwom ma malo ki jo ma tye ki rwom ma piny, wuwiny lok eni. People who have low authority and people with high authority, hear this word. Lulonyo kacel ki lucan. Wun lulonyo kacel ki lucan, wuwiny lok eni tin, wun lulonyo ki lucan, wuwiny lok-ki, wek wuniang ka kwene ma myero wun wukob genwu ocit ocung iye ma dong pe kobbe atata. The rich and the poor, hear this word, so that you may bank your trust on him alone and do not shift your trust just like you carelessly move it. Abibedo ka tamo tam wek aniang maber ki i cwinya. Yes, Daudi owaco ni, Gin ma abitimo, abibedo mere ka tam wek aniang maber. Tam me niang. Tye ka yenyo tam me niang wek iniang maber kit ma kwo me wi lobo myero obed kwede. That I have an understanding that I should meditate how the world should be, how I should live a life in this world. Dok abiloko lok me ryeko keken. Abibedo ka loko lok me ryeko keken, pe amito alut lok ming i doga. That I shall speak words of wisdom alone and not speak foolishly like a fool. Abiciko ita me winyo carolok. Aciko ita me winyo carolok, carolok me ryeko, pien i wi lobo kany tye carolok ma mogo kibolo carolok-ki ma ka iwinyo pwonyi ci idoko dano maryek. I shall incline my ears to parables, because there are a number of parables here on earth that are said, and if you hear them clearly, you will be a wise person. Abigonyo te lok me kod lyet ki wer ma agoyo agoya ki opuk. Abigonyo tyen lok me koc, pien Acholi ka owaco ni koc, iwaco ni lik, ci myero inong tyen ngat a gonyo tyen koc-ci enoni. Ka iwaco ni koc, lik, pikpik te oryang. Ka ngat a dong pe ngeyo, dong pe ngeyo gonyone do. Ento ka dano ma nino ducu kipwonyo, ci to gonyone oco. Omiyo Daudi waco ni, Ibigonyo tyen lok me koc wa ki gin agoya ma en igoyo-ni, gony tyen lok me koc, pien igoyo ki ryeko. David said, I will, uh, I will make my understanding to interpret um, parables which are said, are spoken. And I also play harps that praises the Lord. Omyero abed ki lworo pingo i kare me can? Daudi owaco pingo abed pingo ma omyero abed dok ki lworo ka i kare me can, ma can romo kopo genna ki i kom Lubanga? Pi tic mukene, bedo ki lworo i kare me can, ma ka can dong odoko tekki, dong gikobo gengi pien nongo lworo can. David said, Why should I have fear in the days of evil? Because there are people during evil days, they will shift their, their trust from the poverty and then they move their, their trust. Kit macalo i kare ma can dong oriyo ot pa Yubu, ci dako pa Yubu obedo ki lworo i kom can, ci okobo genneo ki i kom Lubanga. Just at the time when poverty had stricken the home of Job, the wife of Job decided to shift his trust from the poverty. Ma kun nongo lumonena ma gitimo marac guruma woko dyere. Kadi ka lumonena oruma dyere, pe abikobo genna ki i kom Lubanga. Even if my enemies are around me, I will not shift my trust from God. Gin jo ma geno lonyogi, ma ginyatte pi lwak lonyo madwong ma gitye kwede. Jo ma gigeno lonyogi dok gutiyo gengi ki i kom Lubanga, guketo i kom lonyo dok gigeno lonyo, ginyatte ki lonyogi aye ni ngo kono ma tima? Atye dong muromo. Ka odoko koti, lonyo konya. Ka odoko lara, lonyo konya. Ka odoko ngo, lonyo konya. Ka odoko ngweci, lonyo konya. Ginyatte, mo lok me nyata. Kit ma lulonyo nyatte kwede, They that ento trust, pe gimito gengi keto gen i kom Lubanga. those who trust in their wealth and they boast eh, themselves in the wealth they have, because they say, if you bring a court, a court case against me, I will use my wealth. If you bring an issue, if I have problems or troubles, I'll, I'll use my wealth. So their trust is in their wealth and they boast with it. Adada, pe tye dano mo ma twero kokke kene kene. Pe tye ngat mo ma romo kokke kekene ki lim ka dong can tye nyo peko tye. No one can redeem himself with their own self because, because of what they have if there is evil. Nyo ma twero miyo wel mo bot Lubanga me wilo kwone. Pien gin ginkok me kwo pa dano welle dit mada. Pe tye ngat mo ma romo miyo wel lonyone, onyo wel lim mo, onyo dollars, onyo kit lim me lobo mo, ma limme romo wilo kwone ki bot Lubanga. Ma wilo kwone o ki bot Lubanga. Ka Lubanga mito dong keto kwone i can, en culo lim ci kwanyo kwone o ki i can. Kit macalo jo mapol ka kitweyogi i ot okol, kitweyogi i ot buc, ci kicwalo lim me beli me gonyo en wek ocit otwo bucce ki woko. Tweyo bucce woko, lim aye tweyo buc. No Bot one, Lubanga pe timme. he continues to say that no one can give a ransom for their lives to God, to redeem their lives from the evil that they are going through. Just like in, on earth here, if someone is taken to prison, you can use your wealth to buy out your prison sentence. Pe tye. You can, no one can do it. Pi man, omyero Dano ki kit gin mo ma en tye kwede weng omyero oket genne kene i kom Lubanga iye. Therefore, every possession that anybody has, you should not put your trust on it, but bank your trust on God alone. Rwot Lubanga kuminiwu gum, in ma iwinyo lok pa Lubanga, ci ikwanyo lok odoko ticci. Lubanga omini kom. God should bless you, child of God. Those of you who hears the word of God and becomes your, your work to heed up to the word of God. Ento jo ma giwinyo calo lok aboka, lok aboka ma winyo mit, ma tuko amoya giboko i Facebook nino ducu, lok aboka ma pe en tiyo kwede, legawa tye ni Lubanga olok tamwu. For those of you who hear this as a storytelling that Papa Bishop always tells the story on Facebook and is joking, God should change your heart so that you begin, you begin hearing it as something that is real and the real word of God that can help your life. Lubanga ominiwu kun. God bless you all. We're going to give you a song. The choir is going to give you one song. Yeah. want people to understand the meaning of this song. Dano ka dong oteggi ma kerone dong peke. If someone becomes so old that is Tekone not, dong peke. that has no strength, Dong pe romo wot matek that person cannot move so fast calo mego. like this grandmother. Dong pe romo wot matek. She cannot move so fast. Pe romo ngwec. She cannot run. Pe romo timo gin mo. She cannot do anything faster. En nongo gin mo ma en jengo kwone iye. She will find something that can help her strength. En nongo gin mo ma en geno. She will find something that she trusts, Ma en aye odoo. which is a walking stick. Te loko ni tekone dong tye i kom odoo-ni. That means our strength is supported by this stick. Ma ka woto, nongo geno ni odoo-ni aye obikonye. If she's walking with that stick, she has the trust that the stick is going to help her, Woto support her. tyele kene. She puts her strength. Ka kerone mito tum, en tyele ki odoo. She supports her strength with the stick. Odoo-ni aye dong tekone. That stick becomes her strength. Pe romo a me cito ka mo ka odoo peke. She cannot move to a place without a stick. Ka mito kato ka mo, waco kela odoona. If she wants to move somewhere, she will ask and say, Bring my stick. Mukwongo kong kwanyo odoo i cinge. The first thing she will move with or she will pick is her walking stick. Ka cako wot me cito ka mo. And then she starts walking to her journey. Pien tekone dong tye i kom odoo. Because her strength now lies on Ka the stick. oweko odoo, pe romo wot. If she leaves the stick, she cannot move far. Pien romo poto i cawa mo keken. Because she can fall anytime. Pi man bene weri wacci Yecu aye dong odoko odoko lut kongona. This song says that Jesus has become my walking stick. Lubanga aye odoko lut kongona. God now is my walking stick. Ma genna ducu ka awoto dong tye i kome. Where all my hope, my trust when I'm walking is on Him. Pe aromo cako wot me cito ka mo labongo i Lubanga. I cannot start a journey into a place without God. Pe myero aromo cako kit tic mo pira kekena, kono i potona, kono i catta, kono i opica, kono i gin mo keken labongo i Lubanga. I cannot start doing any work in my garden, in my office, in my business without God. Pien genna ducu dong ajengo i kome. Because my trust all are based on Him. Kit macalo dano muteggi ma dong woto ki odoo ojengo genne dong i kom odoo, pe romo cito ka mo labongo odoo i cinge. Just like an elderly person who is old cannot move to a place without a walking stick. Meno gin mumiyo Daudi oloko Lubanga odoko odoone, oweko keto genne ducu i kom Lubanga nio wa i tone. That is why David decided to put his, his trust on God as his walking stick until he died. Meno aye bene. That is it. That is it. Thank you. Ma kimaro pire tek. We'll give you one song which says, Love is very important. Ah, watye ki kot ma tye ka cwer. Botwa kany kot tye ka cwer. It has started raining here where we are, we are. Heavily. Pe waromo medde ki program oyot nakanaka pien kot tye ka cwer. We may not continue with our program because of the heavy rain that is raining. Walego. Let us pray. Ai Wonwa ki Wa wacato ki wapwoyi pi lokki, wapwoyi pi winyo woro ki pakwa, wapwoyi pi winyo legawa, wapwoyi bene pi keliwa kot. Miyo gin boti ni igub bot lutino ma gin guwinyo lokki wek gin gubed joni ma gimari. Walego man i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa.